Karbi Anglong Talabir along Zonal Karbi Youth Festival amongve kejap. Pini pen 26 angdeng Zonal Karbi Youth Festival kechenglo. Durga Puja kecheng arni Diphu rongsopi along monit kachepeng. Josti pen puja kecheng. Diphu Chutianala along kuti 10 atangka pen stadium kekimji aphan long-ik kesom. Kardom, adap abirta along pen neli Wilarbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Talabir along Zonal Karbi Youth Festival amongve japlilo. Pining pen long 22 adim Zonal Karbi Youth Festival pangcheng ponpo pusi ladak KAT News along birta nangpali. Karbi ajutang karaikom kepangcho lapen sumindar adang kepachethangji aphan pura pini pen 26 angdeng Zonal Karbi Youth Festival pangchengpo. Zonal Karbi Youth Festival kedoji adim lake Amri, Chinthong, Vothatlangso, Dongka, Jengkha, Hamren, Jirikindeng, Denarong, Tekelangjun, Langlokso, Howraghat, Phuloni, Langpher, Singhason, Diphu Manja, Borjan, Nihang Donsuri, Nilip Duar Bagori, Angjok Haspani, Parkup lapen Rongmongve henlo. KCS pen alongtin arong oje along kelang pachariji aphan bangphu chetoidunji puta jutang asong pen pachetak. Diphu rongsopi pen chenglok Karbi Anglong along ta ningkreng ahut kepado Durga Puja josti pen pangcheng pontanglo. Zonal Karbi Youth Festival lapen Durga Puja amongve pen Karbi Anglong Talabir along puthot arong aja birta vanthulo. Josti arni Diphu rongsopi ahithi along Durga Puja kelangji aphan ajahak arat hem pen puja adim along an nangpali. Diphu rongsopi along arni kangsam monit kevang jengtoi jengni asonsi theklong. Kuti 10 atangka pen Diphu Chutianala along stadium akimi kekimji aphan Phre 15 arni long-ik som pontanglo. Diphu Chutianala along kuti 10 atangka pen stadium, auditorium, hongpharla kepathu kelang kangni adim kaselamji aphan Phre 15 arni long-ik som pontanglo. Team Karbi Anglong akleng sarpo mate CEM Tuliram Ronghang laso long-ik somsi kam keklem pangcheng pontoi. Long-ik kesom along Chairman Longki Timung pen chenglok penang EM lapen MAC atum chetongdun. Non malomso apor aphan birta mo ingthu panik sina. Big sale. Up to 20% off on baby wear, 5% off on grocery items, and 6% off on beauty and personal care. Also special Durga Puja offer on ladies and gents wear. To avail this opportunity, step in Saraswati Superstore right now. Home delivery services are available within 3 kilometers radius of Diphu. For more details and services, please contact at 7002456806 or 9957537019. Saraswati Superstore, MS Hanse Enterprise, near Mamta Pharmacy, Diphu Main Market. Hurry up, hurry up. Hero Company gives you a beautiful opportunity to have any kind of scooty or bike with the best help of easy loan facility. Also, it will be covered up with best driving comfort, best mileage, easy spot finance, best looks, etc. Service accessories and spare parts are available here. Please contact nearest authorized dealer. SMV Motors, opposite of DIG Bungalow, Diphu Manja Road, Karbi Anglong, Diphu. For more queries, please contact 9613731109 or 9101147818. J&J Mandu has come to twist your taste with ethnic traditional dishes, noodles, rice, main course, beverages, soups, and many more. A restaurant that makes you feel alive and energized. You can be out there enjoying the things you love. Parties like wedding parties and birthday parties are also taken up. On any occasion, the order must be given at earliest time. For more queries, please contact 9435925116. J&J Amandu, Diphu, Karbi Anglong, Birla, near Bharat Petrol Pump. A family restaurant, a part of your family. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong keparlo Langhemphi ahithi ahem phre krepho ajo komatne avi chepalangno si me kachok pusi Vothatlangso pen KAT News along birta nangpale. Durga Puja lapen Zonal Karbi Youth Festival arong aje ahut phre krepho aningve Langhemphi ahithi ahem me kaisi kulat aphan hokvai theklo paman. Avi kave kaheno amonit si West Karbi Anglong lapen Meghalaya ketai kedo Langhemphi ahithi me kachok pusi kepho abangphu atum ningje. Ahok alam tarlip bomlang. Lumbajong constituency keparlo Theso ajur pathu aklam along kepado kechengsi Lumbajong constituency MAC Cup football kachepate phre krepho arni Chandrasing Teron polling station lapen Rengbonghom polling station angbong angdung kiti pathusi kerem kehai chepatini. Rengbonghom polling station atum Chandrasing polling station aphan ball pum thom thapsi angdung kiti anong-e chepalong. Kehai a-polling station aphan 20,000 lapen kerem a-polling station aphan 60,000 atangka Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Tuliram Ronghang lapen EM MAC atumsi pi pajir. Birta abang ke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.